Torna indietro. Sì, sì, ho capito. È come, è come te, è bravo, bravo. E a punta istrumpu. Chi vuole un pochettino di vino? Dai, dai. Ah, lui. Finito.